Arkadaşlar hepinize merhabalar tekrardan. Havanın güzelliğine bakar mısınız? Kış günü ama akşamlar çok soğuyor Kayseri. Neyse. Burada benim tontiş bir çiçeğim var. İsminin ne olduğunu bilmiyorum. Neyse size gelin gidelim şimdi. Evimde minik kombinim böyle. Terliklerimi giymeyeceğim tabii ki. Şimdi nereye gidiyorsunuz diye soruyorsanız. Bu. Bunlar değil tabii ki. Biz nereye gidiyoruz? İnşallah bir sorun çıkmazsa Denizli'ye gidiyoruz. Yastık aldım 2 tane Clint. 2 tane alta ve üstte sermek için battaniye aldım. Küçük bir çantamız mevcut. Sandalyelerimiz. Ondan sonra biraz ketemiz falan vardı onlar. Sonra ben bir pasta yaptım. Onu götüreceğiz. Öyle. Şimdi açılış vlogumuzu yaptık. Arkadaşlar hepinize tekrardan selamlar canım. Şu an biz Konya yolundayız. Nereye gidiyorsun diye Konya'ya. Aslında Pamukkale demiştim size ama son dakika biz yer değişimi yaptık. Şu an Konya'dayız biz. Neresine baksın orada? Novaland'ın outlet. Novaland'ın outlet değil. Novaland'da değil, biz yolda gidiyoruz normal yani. Burası da güzelmiş. Arkadaşlar biz şimdi Konya'nın Arkadaşlar biz gelmiyoruz. 10 bile bineceğim bizim çekiyor. Biraz önce Hamdi arkadaşlarını buraya koymuş. Her yer. Sen sakallı deden zannetme, baban zannetme. Biliyor musun? Zaten uzak. Bak Ana bu caddeyi hatırladım be. Şu tamam ne? Ana. Şurada yürüdük abi, hatırlıyorum burayı. Evet. Burada çocukluğum geçti. Ya bu da nasıl gidiyor lan? Vallahi var mı Sarhoş gidiyor artık. Biz şimdi Ayaklı'nın çevresine gelmişiz. Öküz mü? Öküz çıkabilir mi şeyiz? Öküz çıkabilir şeyiz. Hamdi bize biraz anlatır mısın? Hamdi Bey. Ne olur çekmeyin. Adama çatlıyor musun? Babamın YouTuber'ları. Mesela şuradaki şahıs asla yürüyerek gelmez değil mi? Siz çekiyoruz. Hamdi'nin kombini böyle. İşte ceket. Ondan sonra da koç kombini. Biz buna bindiydik. Hatırlıyorsun değil mi? Abla benim de yitek bunu. Ha, burada biraz böyle akanmış yere. Yok. Orası niye o kadar kalabalık? İşte Mevlana'ya gelemez abi. Hocası çıkıyorsa akşamda geldi yerde çıkacak. Onlar oyun oynuyorlar galiba. Bir tane bunun çeşmesi var. Baksana oradan müzik sesi falan geliyor. Gösteriyorlar. Konya. Şu an neredesiniz? Konya'dayız. He? Çok mu komik? Modeste bakın lan. Kendi görebiliyor. Kimse yok ki. Hamdi var yani başka. Hamdi 1 lira istiyor herhalde. Cüzdanım yok yani. Şurada iç. Böyle oturuyorlar. He, battaniyenin içinde. Avluya bırakmışlar. Yola atlamayın. Anne dur. Yalan yanlış adam. Bizim orada aynı gibi Hamdi. Sonra gene yandan da koruma var. Ama o da bak şeyden dolayı. Bildiğin yer olduğu için. Bildiğin yine alakası yok. Onun burada bebek bakması direkt bana bak. Kaldırımla Evet. aynı. Hiçbir çipset yok, bir şey yok yani bir engel var.
Ha ben de onu veremem. Bence duramayacağım. Biz şimdi hediyelik eşyaları geziyoruz. Şunlar çok tatlıymış gerçekten. Seni çağırıyorum. Seni. Sibel. Anne ben bir şey istemiyorum ki ya. Ya buraya öyle Al bir şey bari değil mi? İnsan olsan demez. Sade bir çikolata mı ne? Bana fark etmez ya ben. Arkadaşlar yeni bir günden merhabalar. Günaydın. Biz şimdi kahvaltı için kahvaltı yapmaya geldik. Getiririm. Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık. Böyle bir tatlış çiçekler gördüm. Yani cinsin ne olduğunu bilmiyorum. Hangi tür olduğunu da bilmiyorum. Saat 10. 4:30 gibi falan uyuduk. Böyle. 7-8'e yakın uyandık. Manavgat'ta uyumuştuk. Biz halk plajına gittik. Kahvaltımızı yaptık şimdi. Böyle şirin bir banklar bulduk. Bu da kardeşim daha henüz uyanamadı. Böyle arabaların olduğu yerlerdeyiz. Arkadaşlar biz Düden Şelalesi'ne geldik. Yoksa ya vlog çekiyorum şurada, biraz susar mısınız lütfen? Vlog çek. Gördün mü aşağıya? Ay evet, keşke biz de gitseydik oraya. Denize de tekneyle inmemiz lazım. Bir tane yat kiralayak hemen. Bir tane yat kiralasanıza. Ben hemen işte kiralarım ben. O bak şuraya. Ha, kuş varmış. Pirana gibi bunlar aynı ya. Yılan. Bundan sonra beni çekerken 2 severdi. Biz şimdi Düden Şelalesi'ne geldik. Yalnız akan şelale, bakar mısınız? Buraya vuruyor yani şeysi. Gerçekten suyu buraya vurmuyor mu? Cık, bana geldi. Ben çıkarak. Hayır, geliyor. Burada tekneler dinlenmek için mola veriyorlar. Yani ben öyle, baksanıza yüzüyorlar. Bak şakalar güneşleniyor. He? Şakalar güneşleniyor. Tamam be. Ya. Şuraya ineyim. Aynen. Razıyad arpasına. Hadi gidelim, suyu çok yaptınız hadi. Gidin suyu. Hayvanları zorla şeye gönderiyor ya. Hadi. Güneşleniyorlarmış demek ki burada. Hadi girin artık. Yok diyorlar aslında da. Oturan aşağıda. Alamazsa. Arkadaşlar biz şimdi Manavgat'a geldik. Manavgat Köprüsü'ndeyiz. Burası da bu şekilde. Arkadaşlar tekrardan iyi akşamlar. Biz şu an saat 11 Nevşehir yoluna girdik. 3 kişi arkada gitmek o kadar şey ki.
Nevşehir'in oradayız. Şöyle yakınlaştırayım size. Şöyle falan var. Şimdi dinlemek için şeye geldik. Benzinliğe geldik. Çok yorulduk. Ayaklarımız yemin ediyorum şişti. İşte bir normal hastanesi. Var mı özelliği falan? İşte uçuyorlar da var. Valla başka ne özelliği olacak? Ya valla özelliği. Ay kediye vurmuşlar ya. Ne zaman? Geçen hafta. Hani şurada yatıyordu garip görmedin